nüüd siis avaveele kõlanud ja hakkame tasapisi minema . Kunstmurul mängime see päris muruväljak , mis ei ole siit üldse kaugel , mõnekümne meetri kaugusel , mängib äärekaitses , siis ta siiski mängib keskkaitses , kuigi paberi peal meile tõepoolest ka oli pildata pandud äärekaitsesse , aga nüüd on õigused jalule seatud ja Frolov läheb löögile ja Frolov lööb ühe ära ja see kõlab magusalt ja see tundub magusalt Paide jaoks . no kahtlemata ja ütleme , et see ääret läbi murdmine , mis seal õigepeame kordusest ka saame seda näha , kuidas tegelikult kaitses lasti Frolov läbi ja noh , väravahil Vainul polnud seal enam lõpuks midagi teha ja noh , kindlasti Paide jaoks suur kergendus 7. minutil 1-0 ette saada , aga näeme siit kordusest Klavanilt väga hea . oi , ikka välisküljes öötu ka . Luka Modricit on ikka . ja Aksalu paneb pika palli ette ja Saag saab ära blokitud ja võtab veel vasaku ja lükkab edasi Teebist täiesti üksi ja Teebist lööb teise . 10. minutil ja noh , see on halastamatu tegelikult , kui vaadata Pärnu läks kontrasse siit nurgalöögi järgselt oli võimalus , oli variant ise lüüa , aga see näitab nüüd ka võib-olla sellist Paide kontsentreeritust ja noh , vääramatut tahet hetkel , et minnakse iga nüüd pikem pall ja esimese suudavad Pärnu mehed pikendada . ees Kauber saab palliga kasti , vaatame , kas tekitab teravuse ka . Kauber saab löögile ja Kauber 30. minuti . no peaaegu nagu eile . nojah , natuke läks kauem aega , aga tuleb üks tagasi ja no tegelikult oleme ausad ikkagi vastu mängukäiku , vastu ootusi , aga sellistes mängudes just need asjad võivadki selle asja ümber pöörata . ja Aksalu ei jää muud üle kui pead raputada . nii Kevin Kaugupõld jääb saliste küll ette . et kui võib-olla varasemates kohtumistes , mis on siin nii-öelda lõpuga ära antud , siis on see , et noh , ei ole nii , et sa lähed ja purjetad seal Levadia või Flora vastu ja noh , löö , eks on ju , et ei lasta nii , et eriti siin vaadates . oi-oi-oi-oi-oi , kui magusalt tuleb . jääb veel jutustama ja tuleb vanameister Klavan ja noh , nagu trennis ütleme , et lihtsalt lööme selle palli sisse , et siin Pärnu mehed lihtsalt rindkerest kinni tuleb hoida ja tuli mees ja lõi ja nii on . nii ja kui väike nurk see siis oli , vaatame . nii . Klavanilt diagonaal . ilusti võtab nüüd seal Lutsel palli maha . aga on ka Pärnu poolelt Reno Mark kenasti vastas , aga rünnak jätkub . väga paha palli kaotus ja Teebis sisuliselt tühja . 64. minuti hakatuseks , jah , seal oli kastis juba eelmises olukorras Lutsul võimalik keerata , aga esimese sellise laine sai Pärnu sellest rünnakust maha , aga siis tuli seal Kaimar Saag ja pani noh , sisuliselt nii terava palli sinna . jah , oleks pidanud sealt Protokolov eksib söödega . väga korraliku kontraga saab tulla Paide vastu . ja siit on viienda oht ja see oht on päris suur , aga . oi-oi-oi . niimoodi siis ka kohe . 80. minuti lõpuks Sergei Mosnikov saab siit sellest oma algatatud kontrast lõpuks ka värava kirja ja noh , pole midagi öelda , väga ilusti löödud ja . Pärnu peab seal arutama , et mis siis täpselt juhtus , et noh , 5-1 juba näitab jah , seda paberi peal vaadates on see justkui nagu päris kehvasti , aga jah , see viimane konks ka väga-väga hea mängu teinud , et seal teravalt avas selle väravate arve täna ja pannud mööda äärde üles , kui nüüd omakorda Pärnu tuleb vastu . tuleb ilusti ja oi-oi-oi-oi . ja no tuleb üks ikka tagasi ka , sinilaid . seitse löödud . sinilaid jah , väga ei tähista siin . oma meeskond ikka . Aksaluga ka veel mingid asjad ajada , mulle tundub või . aga ikkagi kaunilt tuli ja nüüd , kui sai siin Frolovisse räägitud , siis sealt ääre pealt kärises .
oli mees noh, harjumuspäraselt võib-olla natuke eespool. Ja no jäi kuskil midagi öelda. Ja samal ajal kui ütleme, Karel Voolaid on siin, kui seis suureks läks, ikka olnud päris rahulik, siis Pärnu poolt Klasnikovs juhendab ja siin on kuuenda oht ja kuues on reaalsus. Ikka tuli ära lõpuks ja Pärnu kaitse eksimusest nüüd anti küll see värav võibolla, mida enam vaja ei olnud siia mängu lõppu just sekkus pärast 60 minutit. Saab sealt Vainu kõrvalt selle palli väravasse lükata ja siin tõsi enam kaitsel ka ei õnnestud midagi teha, et üritas küll seal veel häda pärast kas või tagant maha võtta. Aga... Ja nüüd ongi need viled, mis ei tähiks tegi mitte poole algust, vaid mängu lõppu ja see kohtumine on läbi saanud 8 väravat.